Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari ini kita masih dibagi kesehatan dan kita boleh jumpa dalam syarahan bersabit tajuk pendekatan interdisipliner dalam pendidikan sejarah. Ini memang satu subjek yang agak teoretik ya. Jadi memang kegunaannya dalam pendidikan sejarah kita kena baca banyak buku mengenai ilmu-ilmu sosial atau ilmu-ilmu bantu sejarah. Sebab seperti sedia maklum dan sudah saya dedahkan pada minggu lepas, disiplin ilmu sejarah adalah satu disiplin yang khas, yang menumpukan kajiannya pada peristiwa-peristiwa yang unik, yang berlaku sekali sahaja, dan tidak berlaku di tempat lain. Macam revolusi Indonesia. Revolusi Indonesia setakat berlaku di Indonesia pada 17 hari bulan Ogos 1945. Macam perang Arab Israel 1970-an. Setakat berlaku di Timur Tengah atau di Egypt atau di mana. Jadi itu yang menjadikan sejarah adalah satu disiplin ilmu yang unik dalam pengajiannya. Tapi kita belajar ilmu ini tak setakat mahukan tahu yang uniqueness, tapi kita mahukan bahwa ilmu yang kita pelajari ini tak setakat mengkaji masa lalu, tapi kena mengena dan hubung kaitnya dengan keperluan kita sekarang. Jadi oleh itu supaya sejarah ini tak berlaku sekali saja dan setakat di satu tempat saja, tapi boleh pun fenomenanya, pola-polanya berlaku pula di tempat lain. Itu kepentingan kita meminjam pendekatan dari ilmu-ilmu sosial yang memang concern pengajiannya adalah nak mencari generalisasi, nak mencari pola-pola yang umum, bukanlah yang unik macam sejarah. Jadi itu yang menjadikan mengapa pendekatan interdisipliner, yaitu satu pendekatan di mana disiplin ilmu sejarah meminjam konsep-konsep, teori-teori daripada ilmu-ilmu sosial dan ilmu-ilmu bantu lainnya, seperti yang minggu lepas sudah saya dedahkan, yang menjadikan pengajian sejarah itu bukan setakat untuk mengkaji pada masa lalu, tapi memang wujud satu pola-pola, satu kecenderungan yang berlaku pun di serata tempat. So, bila revolusi Indonesia bukanlah fenomena yang khas, bila kita guna pendekatan ilmu sosial, boleh berlaku pun di tempat lain, dalam masa yang berbeza. Hingga nanti wujud ada satu, contohnya revolusi Vietnam, revolusi Algier, revolusi mungkin Filipina, sehingga kita boleh membuat satu tanda aras, membuat satu perbandingan untuk mencari pola-pola yang atau kecenderungan-kecenderungan yang berlaku secara umum antara revolusi Indonesia contohnya dengan revolusi di negara-negara lain. Jadi itu kepentingan kita meminjam pendekatan atau konsep-konsep dari disiplin ilmu lain. Sebab disiplin ilmu sejarah adalah uniqueness, khas, setakat mengkaji satu peristiwa yang unik.
Tapi kita nak mempelajari masa lalu bukan orang kata bukan macam antikurian, nak mengumpul, nak mengoleksi yang unik-unik pada masa lalu, yang antik-antik. Tapi kita mahukan yang antik ini wujud hubung kaitnya dengan keperluan semasa ataupun keperluan kita sekarang. Oke, jadi ini mungkin bersabit dengan tugasan pelajar ya. Pelajar masih bingung ya nak mencari apa tajuk yang nak diajukan ya. Jadi mungkin bisa boleh menganalisis satu buku ya, seperti yang minggu lepas saya dedahkan. Mungkin awak boleh mereview satu buku, contohnya buku daripada Sartono Kartodirjo yang pemberontakan petani Banten. Awak boleh analisis. Jadi misalnya buku Sartono Kartodirjo selain menggunakan kaedah sejarah, metode sejarah, dia pun menggunakan pendekatan ilmu-ilmu sosial. Khasnya sosiologi contohnya. Di mana dalam sosiologi itu Sartono Kartodirjo meminjam pendekatan-pendekatan macam interaksi sosial. Itu satu konsep kan daripada sosiologi. Kedudukan dan peran sosial. Itu konsep-konsep daripada sosiologi. Konsep otoritas. Di mana otoriti itu ada otoriti karismatik, ada otoriti tradisional, ada otoriti legal rasional. Itu pun konsep-konsep daripada sosiologi yang digunakan oleh Sartono Kartodirjo dalam buku Pemberontakan Petani Banten. Jadi pada saya lah elok pelajar tugasan ini macam review satu buku tapi dalam bentuk kertas kerja, dalam bentuk makalah. Coba analisis buku itu dia berkisah mengenai apa. Lepas itu selain menggunakan, tentu kena buku sejarah ya, kena buku sejarah macam bukunya Prof. Sartono Kartodirjo. Lepas itu penulisnya selain menggunakan kaedah sejarah, dia meminjam pendekatan konsep-konsep dari ilmu-ilmu sosial, ilmu apa? Disiplin apa? Sama ada sosiologi ke, sama ada politik ke, ekonomi ke, dan seterusnya. Oke, pada hari ini saya nak kongsi mengenai buku saya ya. Jadi nak kongsi wawasan mengenai buku saya supaya saudara-saudara boleh paham ya. Oke. Yang dah punya bukunya, yang dah beli terima kasih ya. Anwar dah punya kan? Iya, saya sudah punya. Oke. Ini buku saya, ini buku sejarah, buku kami lah sebab ditulis oleh 3 orang kan, oleh saya, oleh pensarah daripada UBD, University Brunei Darussalam, Profesor Madya Dr. Haji Awang Asbol bin Haji Mail, lepas itu Profesor Madya Ampuan Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah. Oke, ini buku sejarah yang nak menumpukan kajiannya pada akhbar, pada surat kabar. Ya. Jadi saya mengkaji beberapa akhbar, ada akhbar mahasiswa Indonesia, ada akhbar Indonesia Raya, ada akhbar Merdeka, semuanya di Jakarta. Mahasiswa Indonesia di Bandung, Pikiran Rakyat di Bandung, akhbar Kompas di Jakarta, dan akhbar Republika di Jakarta. Oke, itu kajian sejarah saya yang menumpukan pada akhbar. Jadi saya nak tengok macam mana sejarah akhbar pada masa Orde Baru dari 1968 atau 66 sehingga 1998. Memandangkan saya mengkaji akhbar, jadi masa saya membuat satu kaedah atau metode sejarah, heuristik, saya mengumpulkan akhbar-akhbar di perpustakaan nasional ataupun di Google,
ataupun di mana-mana tempat, termasuklah di jabatan ahbarnya sendiri. Lepas itu mengkritik, menseleksi ahbar-ahbar yang nak dianalisis, kemudian membuat satu analisis dan pentafsiran, dan akhir sekali membuat historiografi yang menulis menjadi buku macam ini. Itu adalah kaedah sejarah yang coba saya lakukan. Tapi bila saya setakat menggunakan kaedah sejarah macam begitu saja, orang jemu. Nanti saya setakat cerita, oke, saya menemukan ahbar ini di Perpustakaan Nasional. Saya pilih 6 ahbar. Jadi macam tak ada kena mengena dengan peristiwa yang seronok, yang menarik, kan. Oleh itu, selain saya menggunakan kaedah atau metode sejarah, saya nak meminjam pendekatan, karena ini ahbar, ilmu komunikasi, sains komunikasi, atau teknologi maklumat pun, sebab ahbar kan masuk ke dalam sains komunikasi ataupun teknologi maklumat. Apa dia konsep-konsep yang saya pinjam daripada disiplin sains komunikasi? Di dalam disiplin sains komunikasi itu ada satu konsep, ada satu pendekatan yang dipanggil contohnya content analysis. Content analysis, analisis kandungan, analisis isi, kan. Jadi saya nak tengok macam mana ahbar-ahbar yang ada itu saya coba analisis dengan menggunakan content analysis. Apa yang nak dianalisis kandungannya? Ternyata di dalam ahbar itu ada 2 aspek yang kritikal, yaitu ada aspek news, berita, dan ada aspek views, pandangan. Jadi itu dua perkara dalam ahbar itu. Itu yang nak dianalisis, itu yang nak dikupas dengan mengupas kandungan atau isi atau analisis isi. Di dalam news itu berita, selalunya dalam dada ahbar, dalam headline, ya. Berita apa saja, selalunya news ini serupa pada satu ahbar dengan ahbar lain, sebab sumber daripada news itu acap kali serupa pun. Bila Indonesia selalunya dari kantor berita antara sumber berita. Bila luar negara selalunya dari Reuters atau dari AFP atau dari agensi-agensi berita luar negara. Jadi news itu selalunya serupa. So, bila hari ini misalnya Jokowi menaikkan harga minyak, itu pasti sebuah ahbar beritanya serupa sebab sumbernya sama. Jadi newsnya serupa, newsnya sama. Tapi yang berbeza justru adalah views. Views itu pandangan, pendapat ataupun pendirian daripada orang-orang yang mentadbir ahbar atau para sidang pengarang ahbar. Dan di dalam views itu selalunya nampak dalam buku saya 3 aspek, yaitu ada yang dipanggil dengan tajuk rencana atau editorial column, tajuk rencana, ada karikatur, kartun, gambar-gambar kartun, dan ini merupakan ciri khas daripada ahbar Indonesia, yaitu ada yang dipanggil dengan catatan pojok, nota sudut, ya. Itu jadi 3 perkara ini yang merupakan views atau pandangan, pendapat, opinion daripada ahli-ahli sidang pengarang ahbar berkenaan. Ini berbeza. Jadi tadi bila beritanya adalah Jokowi menaikkan harga minyak, serupa tuh, sama news tuh pada semua surat kabar. Tapi viewsnya antara ahbar Merdeka dengan ahbar Kompas dengan Republika menanggapi atau menindak balas harga minyak yang naik berbeza-beza.
mungkin macam Indonesia Raya, sebab ini akhbar yang garang, yang kritis, yang galak. Dalam views dia keras mengkritisais kerajaan. Tapi bila akhbar macam Kompas, macam Pikiran Rakyat, macam Republika, mungkin unsur views-nya dalam tajuk rencana, dalam karikatur, dalam catatan pojok, nota sudut, dia macam lembut, ya, macam lembut, tak keras macam Indonesia Raya. Jadi itulah yang saya lakukan masa saya membuat satu analisis atau satu kupasan dalam buku ini, walaupun kaedahnya sejarah, tapi saya guna pendekatan sains komunikasi dengan meminjam tadi konten analisis atau analisis kandungan. Sebab di dalam ilmu komunikasi, bila kita nak mengkaji sama ada akhbar, sama ada television, sama ada termasuklah media sosial, kandungannya kena dianalisis. Oke, mengupas kandungan, menganalisis kandungan pun boleh banyak perkara yang dilakukan. Bila saya setakat menganalisis tadi, news dan views-nya. Mungkin pengkaji lain, dia nak cuba menganalisis dia tingkat keterbacaan. Jadi, macam mana berita-berita dalam akhbar itu boleh dipahamkan oleh para pembacanya. Itu pun satu contoh daripada analisis kandungan. Bahkan ada juga pengkaji yang dia nak tengok macam mana iklan-iklan dalam akhbar itu. Jadi contohnya akhbar Kompas itu iklannya banyak mengenai apa? Mungkin mengenai kecantikan, ya. Bila Merdeka mungkin akhbarnya mengenai aksesoris rumah dan seterusnya. Jadi content analysis pun, analisis kandungan, boleh ditumpukan pada banyak perkara. Tak setakat seperti yang saya lakukan unsur news dan views saja. Orang boleh mengkaji content analysis berasaskan pada iklan, surat pembaca dalam akhbar, mungkin content analysis berita-berita luar negara, atau sukan olahraga, ya, analisis. Jadi analisis kandungannya nak menumpukan pada sukan, pada berita-berita sukan, berita-berita olahraga. Jadi banyak hal yang boleh membantu penyelidikan sejarah dari ilmu-ilmu sosial, sebab ilmu-ilmu sosial guna pendekatan, guna konsep-konsep yang seronok, yang boleh membantu disiplin ilmu sejarah supaya tak setakat masa lalu saja. Jadi buku saya ni, bila saya tak guna pendekatan atau meminjam konsep-konsep sains komunikasi, mungkin macam kajian sejarah, ya mahasiswa Indonesia, akhbar mahasiswa Indonesia, dia publish di Bandung tahun sekian hingga tahun sekian, dah saja. Indonesia Raya terbit di Jakarta tahun 73, dah saja. Jadi macam setakat kronologikal dan naratif saja, tak ada analisis, tak ada satu kupasan dengan meminjam konsep-konsep kaedah, termasuk pun pendekatan dari sains politik dan sains komunikasi dan sains sosial lainnya. Jadi saya mahukan pelajar buat tugasan ini, mungkin awak boleh pilih buku sejarah, ya, yang awak dah baca lah, ya. Lepas itu coba dibuat satu analisis, buat satu kupasan, macam review buku. Buku tu menggunakan kaedah apa dia isinya, apa dia kandungannya. Lepas tu menurut pandangan awak, si penulisnya, si pengarangnya pakai pendekatan konsep-konsep dari disiplin ilmu apa, meminjam dari disiplin ilmu apa. Sama ada dari disiplin ilmu sosial ke, macam sosiologi mungkin, ekonomi mungkin, politik, hukum,
dan sebagainya. Atau menggunakan yang minggu lepas saya dedahkan, ilmu-ilmu bantu sejarah, macam arkeologi, antropologi, geologi, filologi, dan seterusnya. Ya. Jadi saya mahukan pelajar mengenal pasti ya satu buku sejarah yang dah awal baca, lepas itu coba dikupas, dianalisis. Ini pengarangnya nih selain menggunakan kaedah sejarah dan dia mengkisahkan peristiwa-peristiwa sejarah, untuk kisah sejarah itu boleh membuat satu generalisasi atau satu kupasan yang seronok. Dia guna atau pinjam pendekatan apa dari ilmu sosial apa atau ilmu kemanusiaan apa. Oke, saya pikir itu je sarahan saya pada hari ini ya. Dah 20 menit lah. Oke. Sekarang saya nak bagi laluan bila pelajar ada soalan, ada komen bersabit pendekatan interdisipliner dalam sejarah dan pendidikan sejarah ya. Sila. Mungkin ada yang nak komen sama ada dari pelajar perempuan atau pelajar lelaki. Ya. Ada soalan? Ada komen? Izin bertanya, Pak. Ya, sila, Anwar. Jadi, Pak, berarti tugasnya itu menganalisis buku sejarah ya, Pak? Ya, Pak, itu pada saya lebih senang, lebih mudah bagi Anda ya, mereview, menganalisis buku sejarah yang dah Anda baca. Lepas itu kenal pasti, identify. Si pengarang ini selain menggunakan kaedah sejarah, metode sejarah, dia guna pendekatan apa dalam menganalisis bukunya tuh. Sama ada pendekatan atau konsep-konsep dari ilmu politik ke, ilmu ekonomi ke, ilmu hukum ke, dan seterusnya. Jadi itu lagi senang menurut saya daripada awak membuat satu penyelidikan tersendiri, nanti kena menyelidik, kena memikirkan apa nih pendekatan yang boleh membantu analisis saya, itu lagi sukar pada saya. Kecuali bila Anwar dah ada satu proposal latihan ilmiah ya, atau undergraduate thesis atau skripsi. Misalnya skripsi Anwar nak apa? Oke, mengenai sejarah, tapi untuk boleh menganalisis skripsi Anwar itu, Anwar boleh kata saya nak menggunakan pendekatan atau nak meminjam pendekatan ini. Dan sila dedahkan. Secara ringkas nanti kira-kira kandungannya macam apa, dan bila meminjam daripada disiplin ilmu sosial atau disiplin ilmu lain, pendedahannya atau dapatannya, hasilnya kira-kira macam apa. Dah paham ya, Anwar? Ya, baik, Pak. Terima kasih. Yang lain boleh? Kena hari ini ya, ininya tajuknya tuh kena di sebab minggu hadapan saya nak bagi sarahan hujung dalam bahasa Sunda ya. Nanti dalam sarahan kelima awak kena bentang lah ya. Memandangkan ini adalah pelajarnya tak ramai, 1, 2, 3, 5 orang saja mungkin dalam satu sarahan, satu pertemuan seorang pelajar bentang ya. Jadi karena itu kena tunjukkan tajuknya saja dulu, nanti boleh buat PPT, buat PowerPoint untuk bentang. Tak lama pun bentangnya ya, 5-10 menit pun dah oke ya. Apa yang penting nanti nak mendapatkan masukan, komen, saranan, cadangan daripada pensarah sebelum nanti membuat kertas kerja penuh. Kertas kerja penuhnya 10-15 muka surat nanti dikumpulkan pada hujung sarahan. Pada hujung semester ya. Jadi lamalah masa untuk membuat kertas kerja tu ya. Paham Ismi apa yang saya cakap kan? Kertas kerja tu makalah ya.
Kaedah tuh method. Nah, kena kerap tengok film Ipin Upin ya supaya boleh paham bila ada orang cakap Melayu. Oke, masih ada ke perempuan pelajar wanita ada soalan, ada komen? Tak ada. Wanita. Saya mau bertanya. Siapa nih? Herda, Pak. Herda, sila. Herda, awak sekarang duduk di mana? Di Papua ke? Iya, di Papua, Pak. Di bandar mana? Bandar apa? Di Nabire. Nabire. Oh. Ya. Nabire ini satu kabupaten ke satu kecamatan? Kabupaten. Kabupaten. Oke. Oke, sila Herda. Selamat siang, Pak. Saya kan masih bingung dalam mata kuliah ini. Tentunya mata kuliah disipliner. Terus kan karena baru masuk, jadi masih agak bingung, terutama dalam tugas yang Bapak kasih dalam kayak bentuk makalah, apalagi judulnya. Dan review-review yang Bapak bilang tuh Herda masih agak sedikit bingung. Maksudnya disipliner itu dalam bentuk sejarah itu tentunya takutnya saat Herda cari beberapa kayak tugas yang Bapak kasih gitu, Herda takut salah kalau misalnya membedakan interdisipliner sejarah itu seperti apa. Apalagi dalam kayak seperti buku, dalam berita-berita. Itu saja sih, Pak. Oke. So, terima kasih Herda soalan ataupun komennya ya. Jadi pada saya tugasan ini lagi senang, lagi mudah ya. Bila awal membaca satu buku yang memang familiar buku itu atau dah dibaca ya. Tak payah banyak buku, satu je misalnya, tapi kena buku sejarah. Selepas membaca buku itu, coba awak tengok. Selain si pengarang, si penulis ini dia mengguna pakai kaedah sejarah tentu karena itu buku sejarah ya. Masa dia menganalisis tuh, membuat satu kupasan, membuat satu analisis, dia guna pendekatan dari ilmu sosial apa? Contohnya saya dah membuat satu, sama ada buku saya maupun bukunya Sartono Kartodirjo mengenai pemberontakan di Banten. Sartono Kartodirjo guna pendekatan sosiologi. Jadi konsep-konsep interaksi sosial, konsep-konsep authority, konsep-konsep mungkin juga konflik sosial, dia gunakan untuk mengupas, untuk menganalisis peristiwa pemberontakan petani Banten 1888. Jadi Herda Elo pilih satu buku sejarah, lepas itu buat macam review, buat macam analisis. Buku nih berkisah mengenai apa. Oke. Lepas itu pengarangnya menggunakan kaedah atau metode sejarah, oke. Tapi masa mengupas buku itu, si pengarangnya dia menggunakan pendekatan apa? Jadi kena menurut Herda lah, ya. Jangan mengikut saya. Jadi mungkin Herda, ini nampaknya buku ini menggunakan pendekatan ekonomi nih. Ada konsep produksi, ada konsep konsumsi, ada konsep supply and demand. Itu sila dikupas, dianalisis. Satu buku saja, tak payah banyak buku. Nanti pening pun awak, pening tuh bingung ya, pusing. Pusing dalam bahasa Melayu, muter-muter ya, pusing. Ya, Pak. Pesan Herda ya, baca atau pilih buku yang dah Herda baca. Tapi kena buku sejarah ya. Ya. Lepas tu coba di sebalik membaca tuh kira-kira kononnya ini macam penulisnya nih meminjam konsep-konsep, pendekatan-pendekatan dari ilmu apa. Nah, disitulah saya nak tengok apakah pelajar tuh pertama tentu dah membaca buku berkenaan, yang kedua betul tak mendedahkan atau mengupas pun bahwa pengarangnya adalah menggunakan pendekatan contohnya. Coba saya pun misalnya bila Herda atau pelajar yang lain mengupas bukunya George McDonald Kahin, saya dah baca, tapi saya nak tengok macam mana pelajar mengupas bukunya Kahin. Oke, Kahin adalah seorang sains politik,
tentu dia menggunakan pendekatan konsep-konsep politik. Nah, saya nak tahu macam mana pelajar membuat satu analisis, satu review, ya, satu sorotan bukunya Kehin contohnya. Jadi pilih satu buku yang familiar, ya, yang mesra, yang akrab dengan knowledge, dengan wawasan pelajar, sila analisis. Apa kandungannya? Tentu kaedahnya kaedah sejarah dari penulisnya, tapi apa pendekatan, konsep-konsep yang dipinjam oleh penulis itu untuk membuat supaya kisah sejarah, analisis sejarah, pentafsiran sejarah itu menjadi seronok, menjadi menarik, tak setakat untuk masa lalu saja. Macam tadi buku saya, bila saya tak meminjam atau tak menggunakan konsep-konsep dari sains komunikasi, setakat memaklumkan, ya, Akhbar Indonesia Raya, publish 73, dah. Macam tak ada analisis. Ya. Akhbar Pikiran Rakyat, publish 1966 di Bandung, dah je. Tapi pemandangan saya meminjam disiplin sains komunikasi, di mana di dalam disiplin sains komunikasi itu ada konsep discourse analysis, content analysis, critical discourse analysis. So saya meminjam analisis kandungan. Jadi dalam Akhbar itu apa yang boleh dianalisis? Ternyata banyak. Boleh unsur news dan views-nya. Tadi bila ada yang seronok mungkin saya nak menumpukan kajian pada sukan, pada olahraga. Jadi itu satu pendekatan yang dipinjam daripada sains sosial. Dalam konteks ini adalah sains komunikasi pada buku saya yang tadi Sejarah Orde Baru dalam News and Views. Ya. Sudah paham ya Herda ya? Dan pelajar yang lain? Kita dah 30 menit. Saya pikir bila tak ada soalan dan komen, kita cukupkan sarahan pada hari ini. Jumpa semula pada minggu hadapan. Jangan lupa kita nak bertukar kepada WhatsApp group ya. Sila bagi komentar ringkas dalam WhatsApp group sebagai bukti kukuh bahwa awak tak setakat hadir tapi faham apa yang pensarah cakap ya, apa yang saya dedahkan, apa yang saya sampaikan. Minggu lepas setakat 3 orang saja yang bagi komen. Bermaksud 3 orang lah yang hadir ya. Sekarang kena bagi komen semua. Jangan tak bagi komen ya, sebab bagi komen dalam WhatsApp group itu amat kritikal, amat penting untuk menunjukkan bahwa awak hadir dalam sarahan dalam talian ya. Dalam kuliah online, dalam bahasa Melayu kuliah itu sarahan ya. Online talian. Italian sia itu artinya di online kan sia. Beza ya. Kenapa pahamlah bahasa Melayu ini sebab ASEAN ini dah bersatu, ramai pelancong, ramai pelajar, ramai pensarah daripada Malaysia, Singapura, Brunei yang datang ke Indonesia bila jumpa pensarah daripada Malaysia, Singapura, Brunei, kita bolehlah cakap dalam bahasa Melayu ya. Itu saja, jom kita akhiri sarahan kita pada hari ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertukar ke WhatsApp group ya. Sila bagi komentar ringkas hingga pukul 2.40 waktu Indonesia Bandung. Jangan waktu Indonesia nya Nabire Herda ya. Sekarang di Herda udah pukul 3 kan, 2 jam beza ya. Udah pukul 3.30 tuh. Di sini baru pukul 1. So bermaksud bila pukul 2.40 Herda dibagi laluan hingga pukul berapa? 4 ya, 4.40 waktu Indonesia Timur, waktu Papua. Oke, terima kasih. Boleh lab ya daripada Zoom meeting.